Mae'n wythnos fawr iawn y myd y gema wrth i'r PlayStation VR, yr headset virtual reality cynta a'r gonsol, lawnsio heddiw. A nid yn unig yn rhatach na'r headsets eraill, a ddim angen PC wedi adladu gan Skynet i'w redeg, mae hefyd yn cynnig profiadau cwbl unigryw fel... Drive Club VR, gema rasio ydy un o'r ffitio gora ar gyfer y technoleg newydd yma, ac yn ôl bob sôn, Drive Club ydy'r un i'w giro. Fe aeth y Drive Club gwreiddiol ar goll yn y shuffle braidd nôl yn 2014, ond mae'n anodd anwybyddu hwn bellach, a chytha'n teimlo fel bod chi wedi strapio i fewn i Lamborghini sy'n blastio ffwl pelt ar un mynyddoedd y Swistir. Ac os di hynny ddim yn ddigon intens i chi, croeso i fyd Riggs. Yn hwn, chi fydd peilot siwt robotaidd enfawr yn chwarae gêm futuristic sy'n hanner rhwng basketball a, wel, rhyfal. Ti'n meddwl bod ti'n barod am hwn, Lydyr? I mean, ti'n chwydu ar y pedalos yn butlins. Be ti'n feddwl sy'n mynd i digwydd pan ti'n bwtio hwn i fyny? O, mae werth o. Hyd yn oed os dwi'n gorau llnau'r carpad ar ôl bob sesiwn, dwi wedi cyffroi. A sôn am gyffroi, Star Wars Battlefront X-Wing VR, os wir angen i fi ddeud mwy. Fi'n llythrenol wedi bod yn breuddwydio am hwn fy holl fywyd. Ac am ddim i bawb sy'n berchen ar y Battlefront greiddiol. Reit, ni wedi gorffen yn cael mi adre i chwarae? Oce, job done. Wedge. Gawa fi'n wedge.